Assalamualaikum, selamat petang peminat sayo semuo. Hari ni hari Sabtu, tepak 14 bule 6, 2568. Bersamo dengan tepak 17 Zulhijjah 1446 Hijrah. Belum kito nok gi denga berito di Ire, kito gi di Mesir. Di Mesir maso laning ado ore belarok mari serato dunio untuk nok belarok gi di Rafah. Ha, tu nok teke puok Isra suruh buko pitu ชายแดน, pitu setaro Mesir dengan Rafah tu. Walaupun dok tahu serak doh, puok Isra tak buko serak. Tapi nok tunjuk kato, nok tunjuk ko dunio kato, ado ore duk padu, ado ore duk sokong Gaza lagi. Ha, tu. Nok wi ore tahu kato dunio tak dok keno lasung puok Isra duk wak beni. Ado ore duk sokong Gaza untuk nok suruh puok Isra ni buko pitu ชายแดน. Masuk bare tulung dale Gaza. Hari ni, ore hak belarok sak ni, ado hak keno igak pun igak. Mesir igak ore belarok banyok ratuh doh. 200 lebih doh. Ado ore belarok daripado Saharak pun ado. Ha, banyok lah, Europe pun ado jugo banyok. Hari ni lebih daripado igak lagi. Ado satu puok, tak tahu puok mano mari bede. Nah, mari bede, mari โจมตี puok belarok sak ni nah. Wak wi ore belarok sak ni sakik banyok ore nah. Tapi tak sapa ngan mati, sakik sajo. Salah satu daripado hok ore sakik keno โจมตี ore belarok sak ni nah, ado sore ส.ส. ผู้แทน hak Turki, yo namo Faruk. Ha, keno bede, keno jugo, keno ทำร้าย, keno โจมตี jugo. Wak dio sakik. Ha, tu. Bo ore ส.ส. ผู้แทน hak Turki keno bede sak ni sakik nah, ore belarok ni. Turki tubik mari selalu doh. Suruh kerajae Mesir ni jago. Jange wi ado pulok berlaku โจมตี ore belarok. Ha, hak ni Turki mano itu doh. Ha, Turki lare Mesir. Jange berlaku pulok mari duk โจมตี ore belarok di Mesir ni. Pah tu, ha, habih di Mesir nah. Kito gi di Turki. Di Turki ni, ore rakyat Turki pakak gi ชุมนุม, gi ประท้วง hari Jemaat semarai, pete Jemaat semarai, ประท้วง dak pe สถานทูต hak Mesir di Ankara di Turki nu. ประท้วง sebab apo? Sebab ore hak belarok sak ni nah, ado ore Turki hak Mesir igak, igak boh gok. Ha, tu hak belarok nok gi di Rafah tu. Ado ore Turki, Mesir igak jugo. Pah la ni duk dale gok. Hak belarok nah, belarok hak di Mesir sak ni tu, Mesir igak duk dale gok ni. Di Turki tubik belarok jugo. Hari Jemaat semarai. Belarok gapo? Belarok suruh Mesir tu lepah. Suruh lepah hak Mesir igak ore Turki tu. Suruh lepah tubik. Ha, hak ni ore Turki nah gi belarok dak pe สถานทูต hak Mesir di Ankara, di Turki nu. Teke suruh Mesir lepah ore Turki. Duk igak ore Turki tu. Lepah kelik. Ha, hak ni rakyat Turki belarok jugo hari Jemaat semarai. Ha, hak ni hak berlaku di Mesir. Ha, kito gi di Ire pulok nah, sebab Ire maso ni tak dok doh buku Ire, buko surat tu, berito tu Ire, berito ช่อง ni pun Ire, Ire belako duk berlaku nah, duk tubik ข่าว. Hari ni, hari Sabtu hari ni nah. Ha, tu. Ire bede drone masuk dale Isra nah. Ha, buke bede Isra. Puok Isra hata drone masuk dale Ire. Tapi Ire bede jatuh banyok mute. Ha, tu. Drone hak Isra hata masuk dale Ire hari ni, hari Sabtu hari ni, untuk gi สอดแนม, ore panggil duk cari, duk tengok mato tu, duk atah langit tu. Ire kato bede jatuh banyok mute. Ha, tu. Hak ni Ire tubik ประกาศ. Hari ni bede drone hak puok Isra jatuh. Duk gi cari berito สอดแนม di atah langit di hak Ire nah hari ni. Ha, pah tu kito tengok Kito tengok di Isro nah. Ha, tu. Ire bede caruak masuk di Isro. Mapuh po iko, sakik po iko. Hari ni ado berito tubik. Ha, tu. Caruak hak Ire โจมตี masuk dale Isro tu nah. Ne bute ne, ne bute caruak hari ni. Pagi hari ni, pagi hari Sabtu ni, pagi hari ne bute caruak bede masuk dale Isro, wak wi ore Isro nah mapuh tigo iko nah. Ha, mapuh tigo iko nah. Duo iko tu mapuh di จังหวัด Rishon. Duo iko. Pah tu seko lagi ore tino. Ore tino ni mapuh di จังหวัด Ramat Gan. Pagi hari ni nah. Ha, caruak hak Ire bede masuk mapuh nah tigo iko lah. Pah tu puok rakyak yo nah. Puok Isro mapuh tigo iko doh. Sakik lagi 90 iko. Ha, nah. Sakik lagi 90 iko nah. Ha, ni tubik berito wak tu hari ni ni. รายงาน hak ล่าสุด baru-baru doh nah. Ha, mapuh tigo sakik 90 puok Isro. Ha, keno caruak hak Ire bede masuk pagi ni nah. Ha, tu. Ha, habih tu, kito gi tengok masalah ni nah. Ire hari Jumaat semare doh. Lek pagi, Isro bang โจมตี dale Ire. Lek pagi, lek pete tu Ire bede masuk caruak dale Isro. Tapi ore hak tulung Isro ado nah. สหรัฐ yo tubik รายงาน jugo. Ha, nah. Kato dio bede drone, bede caruak hak apo noh, hak Ire jatuh. Tak de sapa di Ire lah. Ha, สหรัฐ pun bede. Ha, negeri Arab banyok te negeri rok. Nah, banyok te negeri nah. Bede caruak hak Ire jatuh, banyok te negeri jugo. Ha, tu dio. Jadi kok tulung nah. Tu. Tapi สหรัฐ baru tulung bede caruak Ire baru tu. Tak dok tulung gi bang lagi tu. Ha. Nah, baru tulung bede caruak hak Ire bede masuk baru. Ha, nah. Nah, banyok te negeri nah. Hak ni surat khabar hak สหรัฐ tu royak diri nah. Banyok te negeri jugo dale kawase tu tulung Isro bede caruak hak Ire tu nah. Jatuh turun. Nah. Hak ni สหรัฐ tubik รายงาน sendiri nah. Ha, hari Jumaat semare. Ha, tu. Kato yo tulung bede, pah tu ado Arab yang lain tulung bede jugo. Ha, tu nah. Ha, ni ado berlaku di Ire masalah ni lah. Ha, pete ni sekadar ni sajo nah berito nah. Dio nok tamboh berito buleh tamboh nah. Ha, tu. Pah tu doa lah Gaza selamat berjaya benar, amin. Islam jalan lah, tulung tengok banyok sikit nah. Ha, tu. Ha, pah tu sikit lagi nah. Ha, kito denga balik hari nah. Balik hari buleh denga lagi. Berito ado banyok lagi nah. Ha, tu. Pete ni sekadar ni sajo. Assalamualaikum.